Kadokave ta chetong-etlo ma klengdung? Chetong-et-elang, klengsarpo kehai. Non phan kiri pen vangbom atum dolang. To tangte malomso inghong chatlo nang. Neli ne keng anta harjak ni nalo, sorep rup o. Oh, vangchilo bo. Phan kiri kevangji dolang ma? Avelo, latum ta akeng amek arvak vaklo, lasi nang-arlu dun eremlo. Klengsarpo kehai, kopi alamthe si pu-an set nangkephatlo ma? Neli nangkepha alamthe ke, itum Chinthong alongri, itum rong Chumprak rong asar ahukum keso-ong si nangkephalo. Ahoklo, klengsarpo kehai. Ko-an si kekatdun unpo ma? Rong asar ahukum keso, angsong kangjar vohar vorek theklok aling. Labangso avohar avorek a-ok si choji pulote, jonghe le ingsu arhang, longku longdang, langroi langjeng, inglong krehini, arlok krehini pusitame arphong dunsi vanpivek nangpo. Cholongle junlongle, kangchir kalang-ik, neli ne keng anta amek arvak vaklo, un-elo pu-an pin ke. Hen bonghom katiki ongsi neli ne keng anta jut-etlo. Sok hen phurui bonghom heihui kaparphang ongsi nephang amek panglap-etlo. Rong asar sokra atum le amek kelangno. Rong asar ta non anta sarunila. Ko-ansi arni arni ta rekepe pen dangla. Jo pani jo peda nangkechenek nangkeholo pen kachechak unpo ma? Jo pani jo peda peri chokpi ongsi nepe neli anta ingrak thanglo. Neli ne keng anta lang nangcho-etlo. Neli ne keng anta mek saidejo. Langtha, rong asar ta itum aphan nangkethan pare, nangkemum, nangkeraikom nangji kali, non keson pina. Keraikomji kali si nanglangrem, keplang kephi pu amat nanglangro. Pirthe ta chelarilo ma, rong, ru, riso ejang atum sung-onglo, arni arni sok isi ongsi ne keng anta inghang-etlo. Sukrak bongkrui atum asonson, a-ot kelangno amonit atum jongsi itum aphan nangcharibom pute, kosonlo longri longpat kepaklar kachingthurji? Kalanglo, inghong chatlo nang, arni keme nangleji pu-anlo. Kalanglo, klengsarpo, non apor ke inghun ke-ik ta nangsaiji pu, arni arni ta kachonghong anlo. Duk un-elo, chijinso ta un-elo. Lalo neta kamatha ke, mo arnisi ke ahuk dolongji pu-anlo. Klengdung klengsarpo atum anchotlo. Itum ta Hemphu Mukrang aso khei kangthim, nanglitum nangkepha alinglo. Bonta rong asar ke aning chelar un-elo ma, duk ong pu-an pin ke. Rong asar le ahukum keso, aningkan aningkan ta choklem nang, rat atum ta chechodun long move. Kangchir kelang-ik pen kedodun nang. Ko-ansi kangchir kelang-ik pen kachepaningding dun unpo ma? Jopeni jopedap sok amu kehek onglo. Neri chimi, nekeng chimi anta jut-etlo. Ko-ansi eri chimi pen kehek asang le ke-ongpo ma? Neri nekeng anta amek saidelo. Ketok keset asang an ke choche, eri pen kehek asang ansi choji pupo. Ko-ansi eri pen kehek asang le ke-ongpo ma? Jo, nephan ta nelangtha, neri chimi anta jutlaplo. Ajat ta paphudop un-e, soprak ong. Ani kache, netum tangte thijo phakleng, Labangso aphak le a-ok jongsi choji pulote ko-an lone inglong arlok ma ripidunsi vanpi nangpo. Ko-an longku longdang, langroi langjeng, tukok ingnam, ingsu arhang lone kekatdun nang. Jo neri nekeng anta kaiphor arlong kepatiku inglong pen kakonglong ongsi amek arvak vaklo. Chulongle, chulongle, kangchir kalang-ik pensi karphung dun nang. Teke bongkrui, marat mareng api penta kaphere epran chethondut anpin. Ekai arjon kopusi kejo unpo ma. Chulongle, junlongle, kangchir kalang-ik pensi karphung dun nang. Teke bongkrui, marat mareng api penta kaphere epran chethondut anpin. Ekai arjon kopusi kejo unpo ma. Bisar kindar sita rong asar aphan ke longri arlo majok ta hai un abang avedet pusi chepodop ta hai abang ave. Itum riso ejang kopusonsi chepaningding unpo ma. Pulote matlo rong asar aphan abisar abang kedo sila kamatha ta jutdetlo. Ote oi larim, kamatha ta pirthe jutkoklo. Ne tangte joparni jopadap, me kethor, han an ketun pi-ongsi, neri nekeng anta me angbop saidelo. Eson tundet ta, e pha ok ta tuntha, vohar ok ta tuntha, e okhi ok ta mungtha, pakrengtha pu-an amat jorlang kipi, hanmi ketun pi-ongsi, nepe neri anta me nangkechidasi rak-etlo. Chinglu apor ave, chingthi apor ave, un-elo pu anpin ke. Itum eson asai klem nangpo. Ilam kroiji ma la-an rong asar ahukum keso chepajokji pulo tangte ne abidi nangkanpo. Kalanglo, kalanglo, netum ta nangkedonpo, nangthannon. Itum jirsong isi ta labangso athepai pen epran chepi-et lonang. Mo mo ta rong asar nangkachenek nangkeholo aphurkimo ke jirsong isi amat nangkachenek keholo pen kachepajokji si apran chepi-etlo pu alam ke. Ahoklo, itum ta epi epo edon erap aphan ke chinghon do, rong asar le heno pusitame sangpi lapen abasapi ke mesen. Lasi phan kiri ke rong dam nangji, haladak rong asar asopi ninghong dinglo. Chokche, ne nunve, ne kopusi kedo thekpo. Nang matha nangnelo, nangphan ta Arnam nangkardom nangpeplang dunji aphan duhai nanghang piponpo. Itum ipran damde aphrang Mirjangthu pen chepachoi lonang. Itum ke la-an apor avelo, pirthe pen chi-o tekang nangpo. Phan kiri, phan kiri. Bongkrok vano, Arnam pulonang. Kolo, itum ta seleng pele chekokrai lonang. Hem de, ajun athan richo, ajun theli richo, ajun athan Arnam, ajun athan Arnam, theli Arnam, longri Arnam, longpat Arnam. Netum Hajong kiri be arong asar, rup asar arong. Jo riso keplang, ejang keplang. Jitum netum patun, netum pajir, netum padat, netum. Jo jitum isi, netum isi. Jo. Hajong kiri be rong asar rup asar nangchenek nangchehelo. Atin keso aje keso. Jo. Akum keso adari keso. Netum chinglu longle chingthi longle jo parni. Jo. Ketok pi set, ketok pinang keset pinang kedam. Ori kedam pinang, ok phan kedam pinang. Lam ke lam, kodai cholongle, cholongle, chuplut, chuplut, chuplut. Apotsi netum ke pini arni pen ke, jo netum la jirsong isi, jirtum isi ke, la Cheleng Recho athepai along nepran nemui che-en nangpo, che-en nangpo pusi netum kedamlo. Jo, nang Cheleng Recho arnam, Theli arnam, netum aphan, jo, laso bongchin, laso bongkrok nangphan nangchohang nangchokur lo netum aphan, mo netum nepran nemui chepadamsi, mo pirthe kangtang longle kangtang sitame, laso Hajong kiri be, rong asar, arup asar kechokche ajoine, lele ajoine, ahukum keso ajoine, adari keso ajoine si, jo, jirtum isi, jirsong isi ke apran amui kedam nanglo pu pajethang nang si, jo laso bongchin, laso bongkrok pen netum arnam aphan, arni aphan nangchokur nangchohang lote, arnam lote. Kur, kur, kur. Ne nuvet, ne kopusi kedodun thekpo. Klengsarpo, jirpo jirpi, nangtum alam arjusi ne rong asor